Thaibah. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti yang nyanyinya semangat, Kak Sulis ajak naik ke panggung sini. Ya, terutama adik-adiknya Kak Sulis. Ya semuanya ya dawan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Ali ibn Abi Thalib minkum masdarul mawahib ya tura hal sama Allah, angkat tangannya barengan sama Sulis. Yang sayang sama Rasulullah, mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang nanti di hari akhir mendapatkan syafaatnya Rasul. Amin. Ya dawal layana istaqna alaik Asya sekali lagi semuanya lebih semangat.